pom. Nej nyob qhov twg tuaj? Nej mas muaj ntau pab neeg kawg lawm yog. Yog li ko tos nej ho los pom teb chaws no los nej yeej paub hais tias ntawm no muaj chaw es nim no ua kom txhob mob tes mob taw thiab no kuj zoo thiab mas. Qaug tag. Yog. Qhov no ces mus caij nkoj rau tus dej no na, qhov no yog pas dej loj. Thaij no xwb.